Tid wid i d-ittwalin TQ5, ad wen-nini azul merra fell-awen. Inebgi n tesgilt Ansuf s unaẓur i d-yerzan ass-a ɣur-neɣ d Ṭariq Ayt Mengellat. D yiwen yisem yebdan ad d-ittufraren s taggara-agi s ccbaḥa n tezlatin-is, ama s imeslayen-is, ama s uẓawan-is. Azul fell-ak a Ṭariq, ansuf yis-k. Azul a Tinhinan. Tazwara am d-iniɣ tanemmirt imi d-tɛerḍem ar TQ5. TQ5, c'est une chaîne ttabaɛeɣ-tt, ḥemmleɣ ad tt-tebɛeɣ. Aṭas, aṭas n tektiwin i yellan deg-s, aṭas n les émissions gerrzent. Ass-agi ferḥeɣ aṭas imi d-usiɣ, mi d-rziɣ ar ɣur-wen. Tanemmirt-ik a Ṭariq, tanemmirt-ik imi d-terriḍ i teɣri-nneɣ. Nessaram ad nesɛeddi akud igerrzen akka jmiɛ. Di tazwara, a Ṭariq, d acu i tenniḍ, yeɛni, uqbel ad nerẓ asalu, am akken qqaren, s isteqsiyen, ad ɣ-d-tawiḍ yiwet n tezlit si tezlatin-ik? Yerbeḥ, yerbeḥ. Acu ɣ-d-textareḍ ihi? Xtareɣ-d taɣect isem-is Ddunit. Si tuɣac timezwura i xedmeɣ, l'album, aḍebsi amezwaru d-ssufɣeɣ, ad wen-d-awiɣ taɣect n Ddunit. Tanemmirt-ik. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ akked Ṭariq, ad ɣ-d-yawi tizlit-ines Ddunit, akka d-yenna d azwel yefka i uḍebsi-ines amenzu. Ad ken-ǧǧeɣ akked Ṭariq. Ddunit ur tt-fhimeɣ, d leɣlaḍ i d-yewwin. I zzher-iw ɛerqeɣ, ar ass ur d iyi-yessin. Ddunit ur tt-fhimeɣ, d leɣlaḍ i d-yewwin. I zzher-iw ɛerqeɣ, ar ass ur d iyi-yessin. Ayen ur xdimeɣ, d leɛyub i d-yezzin. Wissen anda ɣelṭeɣ, wissen sani ad iyi-yawin. Ayen ur xdimeɣ, d leɛyub i d-yezzin. Wissen anda ɣelṭeɣ, wissen sani ad iyi-yawin. Mi d iyi-d-ixleq Rebbi, i yekkes afus-is, ur d iyi-d-ittwali amzun mačči d mmi-s. Win ur nezwir ara amur-is ad s-teččen, ur iban azekka ma yella t-id-afen. Win ur nezwir ara amur-is ad s-teččen, ur iban azekka ma yella t-id-afen. Win ur texdiɛeḍ ara, d netta k-ixedɛen. Win ur tenɣiḍ ara, d netta ara k-yenɣen. Win ur texdiɛeḍ ara, d netta k-ixedɛen. Win ur tenɣiḍ ara, d netta ara k-yenɣen. Mi i d-ixleq Rebbi, yekkes-iyi amur-iw, ur d iyi-d-ittwali, ddnub ar yiri-w. Lḥebs lqaɛa, lḥebs igenni, ma d yiwen yella, ma d wayeḍ ad d-yili. Lḥebs lqaɛa, lḥebs igenni, ma d yiwen yella, ma d wayeḍ ad d-yili. Wissen ma yella d acu ara ibeddlen fell-i, yak ul-iw yezga di lḥebs i yettili. Wissen ma yella d acu ara ibeddlen fell-i, yak ul-iw yezga di lḥebs i yettili. Mi d iyi-d-ixleq Rebbi, iɛewǧ ṛṛay-iw, ur d iyi-d-ittwali, la iḥetteb ussan-iw. Xas ul ma yeṣfa, lḥif ad t-yesserku, tidet ma tella, s lekdeb ad tt-yenfu. Xas ul ma yeṣfa, lḥif ad t-yesserku, tidet ma tella, s lekdeb ad tt-yenfu. Yak lmektub yura, ur d-yettnulfu. Times n ddunit-a, s lmut i tettnusu. Yak lmektub yura, ur d-yettnulfu. Times n ddunit-a, s lmut i tettnusu. Mi d iyi-d-ixleq Rebbi, zzher-iw diri-t, ur d iyi-d-ittwali, ɛyiɣ di ddunit. Mi t-id-ixleq Rebbi, zzher-is diri-t, ur t-id-ittwali, lmut tḥewṣ-it. Tanemmirt-ik a Ṭariq, am akka twalam, yezzuzen-aɣ-d cwiṭ s ṣṣut-is ḥlawen, ama s tezlit-agi, ama s imeslayen-is igerrzen. Tanemmirt a Tinhinan. Tanemmirt-ik a Ṭariq. Tura ad nebdu, yeɛni nruḥ yiwet yiwet kan, ad k-d-nefk asteqsi amezwaru, yeɛni i nettak yakk i yinaẓuren merra mi ara ten-id-nemlil i tikkelt tamenzut. Nebɣa ad nẓer, yeɛni, d acu k-yewwin ar ccna? D acu i d-yewwin ar ccna, ilaq ad uɣaleɣ mliḥ ar deffir. Qbel d acu i d-yewwin ad ḥemmleɣ ccna. Si zik ḥemmleɣ ad cnuɣ tuɣac n imeqqranen-nneɣ. Anda i yella Lewnis Ayt Mengellat, anda i yella Ṭaleb Rabeḥ, Crif Xeddam, Sliman Ɛazem. Yes-sen i ḥefḍeɣ, ddmeɣ akka la guitare, ttlaɛbeɣ, cennuɣ i yiman-iw kan. Di leɛmer i s-nniɣ, yiwwas ad cnuɣ neɣ ad xedmeɣ tuɣac. D acu d ayagi i d-yewwin? Ad s-tiniḍ, tcennuḍ taɣect akkagi ad k-teɛǧeb, ad s-tiniḍ i nekkini acuɣer ur xeddmeɣ ara akkagi? Acuɣer ur ttaɛraḍeɣ ara akka ad xedmeɣ taɣect? Yiwwas i ɛerḍeɣ ad xedmeɣ akka taɣect, nekk ɣur-i telha, teɛǧeb-iyi. Fkiɣ-tt akkagi i yerfiqen-iw, slen, akka deg uxxam slen. Ak qqaren telha, teɛǧeb-asen. Iɛawen-iyi mliḥ akken ad xedmeɣ tuɣac nniḍen. Atan amek i d-usiɣ ɣer ccna, imi ḥemmleɣ ifennanen, amek ara m-d-iniɣ, bɣiɣ ad iliɣ gar-asen. D ayen igerrzen, yeɛni, akken ad nettwali d ayen i d-yekkan seg wul, yeɛni, ma ad d-nemmeslay akka ɣef wigad-agi akk i d-tuddred, bessif fell-ak ad tḥemmleḍ ccna. D inaẓuren i nḥemmel akkelli. Justement, nwala d akken uqbel, yal, yeɛni, qrib 4 neɣ 5 iseggasen, ad d-tessufɣeḍ amaynut. Ama d aḍebsi umi tsemmaḍ ddunit, ama win umi tsemmaḍ nniɣ-as, neɣ aneggaru-agi umi tsemmaḍ tutlayin. Tura nebɣa ad nẓer, yeɛni, ayɣer i tettɛeṭṭileḍ akk annect-agi wakken ad d-tessufɣeḍ amaynut? Acuɣer i ttɛeṭṭileɣ? Tikkelt tamenzut mi xedmeɣ aḍebsi amezwaru, zemreɣ ad m-iniɣ ɛeṭṭleɣ. Yeffeɣ-d en 2012. Aṭas i yebdan lfen zik. Twalaḍ, meẓẓiyit bdan lfen. Nekkini d ṣṣeḥ, ɛeṭṭleɣ cwiya. Uqbel 2012, asmi d-yeffeɣ aḍebsi-agi amezwaru, di leɛmer i xedmeɣ tuɣac. Mačči ad d-tiniḍ xedmeɣ tuɣac, ǧǧiɣ-tent, kukraɣ ad d-ruḥeɣ ɣer lfen, neɣ, di leɛmer i xedmeɣ. Asmi xedmeɣ aḍebsi amezwaru, ɛeṭṭleɣ deg-s akken ad t-xedmeɣ. Akken tzemreḍ ad d-tiniḍ waḥed aseggas akken ad ketbeɣ akk tuɣac. Segmi d-yeffeɣ, ur ruḥeɣ ara lfen, akken ad s-iniɣ tagi d ṣṣenɛa-inu, d ayagi ara xedmeɣ. Tsemma d axeddam, la famille, igerdan, ilaq ad d-lhuḍ yid-sen, d ayagi i d-yeǧǧan ttɛeṭṭileɣ cwiya. Mi d-yeffeɣ uḍebsi, ad qqimeɣ acḥal bac akken ad s-iniɣ waqila ṭewleɣ cwiya, ilaq tura ad, daɣen i tiktiwin, ilaq ad ilint tiktiwin, ilaq nekkini ad iyi-ɛeǧbent, i wakken ad tent-fkeɣ i lɣaci ad sent-slen. Ma yella nekkini ur ttuqennaɣ ara, ur zmireɣ ara ad tent-fkeɣ i lɣaci. Ṣafi ṭwileɣ, ḥemmleɣ ad d-afeɣ akka tiktiwin, ad s-iniɣ, meqqreɣ ara tijdidin. Nekk ɣur-i tijdidin, yezmer ḥala n win ticna nniḍen, neɣ cnant-tent akken nniḍen. Nekkini, ma yella tikti-nni teɛǧeb-iyi, imiren ad s-iniɣ Tiens, pourquoi pas, ad s-fkeɣ i lɣaci ad s-slen. Ṣafi, ttɛeṭṭileɣ akken ad d-awiɣ ayen i d-iɛeǧben déjà, akken ad s-iniɣ ad yeɛǧeb wiyaḍ. D ayen igerrzen, tḥemmleḍ ad d-tefkeḍ ayen yesɛan azal i wid i k-iḥemmlen d wid i k-yeṭṭafaren. Ad nesmekti Yidir, umi nessawaḍ talwit, akka i s-yenna deg wawal-is, seqsan-t i wacu yettɛeṭṭil i wakken ad d-yessufeɣ amaynut, yenna-yas: "Ma yella ur nesɛi ara d acu ad d-nini, axir tasusmi." Zemreɣ ad kkseɣ awal-agi-ines, ad t-id-iniɣ deg umur-is. Akka, tanemmirt-ik. Tura, a Ṭariq, nwala d akken keččini mačči kan d ccna. Nwala txeddmeḍ l'infographie, yeɛni txeddmeḍ isura wezzilen, 3D, d aneɣmas daɣen, u daɣen d amaru. D acu d lbaḍna n tuget n wudmawen-agi akk yellan deg-k? Yeɛni amek tessawḍeḍ txeddmeḍ ugar n tɣawsiwin am tigi ɣef tikkelt? Tura yella, tura ma d-tiniḍ acuɣer i ttaruɣ, zemreɣ ad m-d-iniɣ am ccna. Imi ḥemmleɣ ifennanen, widak i icennun, ruḥeɣ ɣer ɣur-sen, ula nekkini bɣiɣ ad cnuɣ. Akken i ḥemmleɣ daɣen ad ɣreɣ tiktabin, ḥemmleɣ aṭas segmi lliɣ meẓẓiyeɣ, qqareɣ aṭas tiktabin. Tura win aɣ-d-iwalin akka, ssin-usen d acu tektabin-agi i qqareɣ, bdiɣ tiktabin la science-fiction, tiktabin policier, mačči alamma ad d-nini la littérature neɣ la philosophie, neɣ tiktabin, taktabt akka, anda ma tella, d acu tikti yellan deg-s, ilha anwa ad tt-iɣren. Dɣa nniɣ-as ula nekkini acuɣer ur ttɛaraḍeɣ ara akka? Yettsemma ad waliɣ lḥaǧa, ad bɣuɣ ad ruḥeɣ ɣur-s, ɛerḍeɣ ad ketbeɣ, walaɣ ssaɣ, ma d-tiniḍ, isehel-iyi ad ketbeɣ. Walaɣ ara belli ḥerṣeɣ iman-iw akken ad, donc ruḥeɣ ɣer tira, ketbeɣ akken i cwiya, amek i s-d-qqaren, c'est des chroniques, xedmeɣ un site internet, xedmeɣ deg-s akka les chroniques. Wala ketbeɣ-d taktabt tamezwarut en 2016. 2016, isem-is Le Petit Prodige. Donc ɣezzifet akka cwiya, xaṭer les chroniques meẓẓiyit, yeshel. Taktabt tewɛer cwiya, tettaṭṭaf lweqt. D acu imi ḥemmleɣ akka imyura, ula nekkini ruḥeɣ ɣer tira. Ayen nniḍen, l'infographie, daɣen i ḥemmleɣ l'infographie, imi tinna d lxedma-inu. Tsemma d ayen i xeddmeɣ, ma d-tiniḍ akka, kul ass, kul ass s acu d-ttawiɣ aɣrum, s la 3D. La 3D, l'infographie, tenniḍ-d xedmeɣ la 3D, c'est un, xedmeɣ-tt yiwwas, xedmen un festival du film amazigh en 2011. Imir-nni ḥemmleɣ ad xedmeɣ akka cwiya la 3D. Donc xedmeɣ une petite animation, animation qala de 3 n dqayeq dinna. Ttekkiɣ di le festival. D acu d-wwiɣ ara le prix. D acu ttekkiɣ, bɣiɣ ad ttekkiɣ, ad ḥeḍreɣ, walaɣ, d'ailleurs, c'est un petit court-métrage, xedmeɣ-t-id di YouTube. Xedmeɣ-t-id di YouTube, akka, c'était la première fois, c'était un premier essai. Voilà. Ad nuɣal, yeɛni, alamma d tira-agi i turid yuɣ lḥal, justement, turid yiwen n wungal umi tefkiḍ isem Le Petit Prodige, temmeslayeḍ-d yakan fell-as di TQ5 s telqayt, anda i d-teḥkiḍ ɣef yiwen d aḥeddad n wawal, yuɣal yelli akabini i wakken ad idawi. D acu i d izen i tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ deg wungal-agi-inek umi tefkiḍ azwel Le Petit Prodige? Tura Le Petit Prodige, ama d-tiniḍ, d llufan. Akka i t-ttwalin d llufan mi d-ilul, issen ad ihder. Uɣalen ttruḥun ɣur-s lɣaci ad t-id-ẓuren. D acu, ayaki d ayen i sellen lɣaci. Sellen belli atan illa llufan, u ayaki yeḍra-d, yeḍra-d, mačči llufan ihedder, mais yeḍra-d akka, ad tesleḍ lḥaǧa, ad s-tiniḍ d lewhayem, ur tettamneḍ ara. D acu lɣaci umnen, umnen. Tura mačči d ayen ara d-iniɣ daki, abaḍ ad iɣer taktabt, fkiɣ-d akka, ma ad d-iniɣ des exemples, lḥaǧa i yessewhamen lɣaci ad t-amnen. D acu di tektabt-agi, ad yili un journaliste, ad yebɣu ad yexdem une enquête, ad iwali ma d ṣṣeḥ, ma yella d ṣṣeḥ llufan-agi. Donc, lmeqsud-iw, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ d acu i tektabt-agi, yettsemma mačči ayen ara tesleḍ, mačči ayen ara d-inin lɣaci, ilaq ad tamneḍ. Abaḍ ilaq ad iwali lḥaǧa bac akken ad yamen yes. Xaṭer yeshel ad d-iruḥ yiwen, ad k-yini, atan wahi truḥeḍ ad t-id-tẓureḍ, ad k-isseḥlu. Lɣaci ttamnen, d acu tikwal, ma yella lehlak i yesɛa wabaḍ, d atqelleq, maɛlic, tzemreḍ ad d-tiniḍ, waki ad tẓureḍ, amzun c'est un psychologue. Tsemma yezmer ad kem-iɛawen, ad thedreḍ yid-s, ad kem-yesseḥlu kan s wawal. Iwar ma yili abaḍ yesɛa lehlak akka meqqren, ad yiɣil belli ad iruḥ ar waki ad t-isseḥlu. Netta ur t-isseḥlu ara. Nekk ɣur-i, ttkellixen i lɣaci, axir abaḍ ad iruḥ ad iwali aṭbib, ad t-idawi. Un psychologue. Un psychologue, un médecin, ad t-isseḥlu, wala ad iruḥ ar win ad t-isseḥlun, ad d-iddem taqerrat akka ad iɣer deg-s, ad s-yini atan ad k-tesseḥlu, neɣ ad s-d-iddem du plomb, ad s-d-iddem leḥcawec, ad s-d-iddem, ẓer acu ad s-d-iddem s wacu ad t-isseḥlu. Netta axir abaḍ ad iruḥ ar win i yessnen, ar ṭṭbib. Atan d acu i d-qesdeɣ cwiya di tektabt-agi. Tanemmirt-ik, a Ṭariq, yeɛni, tebɣiḍ ad telliḍ allen i kra n yimdanen mazal-iten ttamnen s tqulhatin, au lieu ad amnen, yeɛni s wayen yellan, s la logique, s tidet. Yezmer lḥal nitni yesɛan lḥeqq, nekk ɣelṭeɣ. Nniɣ-d kan. Ur neẓri ara daɣen. Tura ad nuɣal ɣer uḍebsi-inek, ad nuɣal alamma d ccna, ɣer uḍebsi-inek aneggaru, umi tefkiḍ azwel Tutlayin. D'ailleurs, melmi kan iɛedda wass agraɣlan n tutlayt n tyemmat. Tura nebɣa ad nẓer, yeɛni, d acu tebɣiḍ ad d-tesɛeddiḍ di tezlit-agi-inek, d acu d-tenniḍ deg-s, d acu tebɣiḍ ad d-tesɛeddiḍ deg-s i wid i s-d-yesmeḥsisen? Deg uḍebsi neɣ di taɣect-agi Tutlayin? Di tezlit-agi-inek, mi tsemma Tutlayin. Tutlayin, dɣa imi akka i iɛedda le 21 février-agi, la langue maternelle, tutlayt tayemmat. Deg waṭas n tmura, mačči deg waṭas n tmura, balak yakk timura. Llufan ad yili meẓẓi, ad iwali baba-s, yemma-s, atmaten-is heddren s tmeslayt-is. Asmi ara yekcem ar lakul, ur d-ittaf ara tameslayt-is, ad yaf tameslayt nniḍen. Ur diri-tt ara tmeslayt-nni. D acu, a win yufan, njerreb-itt akk. Asmi kecmeɣ ɣer lakul, 6 snin, kecmeɣ, ur fhimeɣ ara acu i d-iqqar ccix. Anida-tt tmeslayt-is? Deg wayen ufiɣ, lemmer ufiɣ ad yi-d-ihder s tmeslayt-inu, ad yi-d-issefhem ayen ɣreɣ, ad yi-t-isɣer s tmeslayt-inu. Taɣect-agi Tutlayin, f ayagi i d-thedder. Tama texdem, ama ad d-tiniḍ tezzi-d akk i tmura, mačči akk timura, ddmeɣ-d akka kra n tmura, belli wid-nni, lḥaǧa, amek ad d-tiniḍ, lḥaǧa isehlen akk. Amek nitni ur fehmen ara, lukan ad sen-tiniḍ, ur fehmen ara amek llufan, mi yewweḍ 5 snin neɣ 6 snin ad iruḥ ɣer lakul, ur ifehhem ara ccix-ines. Tameslayt tamaynut, yeɛni, xaṭer tameslayt tayemmat, nettawi-tt deg idammen-nneɣ. Ur izmir ḥedd ad ɣ-tt-ikkes. Tidet. Ɣas akka atan, tzemreḍ ad tafeḍ yiwen ihedder 10 n tmeslayin. Mi tameslayt-ines tayemmat, ula d ṭṭebba am inin deg wallaɣ tesɛa amkan-is weḥd-s. Timeslayin nniḍen, tutlayin nniḍen sɛant amkan, tutlayt tayemmat tesɛa amkan weḥd-s. Tidet. Donc, ur nezmir ara ad tt-nekkes i bnadem. Donc, taɣect-agi, cwiya f ayagi i d-thedder, itsemma nebɣa timeslayin nniḍen, mais d acu ad nezwir si tmeslayt-nneɣ. Tidet, Ṭariq, yeɛni ar ɣur-k lḥeqq, mačči d tidiri n idirit n tmeslayin nniḍen, au contraire, nrennu-d tamusni i yiman-nneɣ, lameɛna ur ilaq ara nettu tameslayt-nneɣ tayemmat, tinna i d ṣṣeḥ. Tidet. Tura, uqbel ad nɛeddi ar tezlit-inek tis snat, nebɣa ad aɣ-d-tawiḍ tizlit tis snat, Tikisin tesɛa-yak yiwet n tmuffirt, i nessaram d'ailleurs ad ak-teɛǧeb. Ssarameɣ d tamuffirt yelhan. Tamuffirt yelhan, mais ur neẓri ara ma ak-teɛǧeb neɣ ala. Ad nwali ma ak-teɛǧeb mbeɛd. Yerbeḥ. Ur yali iruḥan neɣ i d iqelqan, d ayen igalan i k-ttbeddilen. Umneɣ s ddunit, s ddunit iwat, mi d-terra twaɣit, akkan iɣal. tlata. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Ayyuz, ayyuz, azul fell-am, a Joséphine, ansuf yis-m. Azul, tanemmirt, tanemmirt. Tagi i d-twalam akka tura d Joséphine, yeɛni Joséphine twalam-tt-id yuɣ lḥal di TQ5, anida i d-temmeslay. Ad d-uɣaleɣ ɣur-m, a Joséphine, Ṭariq. Acu ara tiniḍ di tmuffirt-agi? Acu ara m-iniɣ, tamuffirt igerrzen, wehmeɣ, wehmeɣ, xaṭer ẓriɣ-tt di l'émission i s-txedmem tikkelt-nni iɛeddan. Walaɣ kan le titre de l'émission, ilaq ad tt-waliɣ. Ad waliɣ kra n win ad d-ruḥen ar tmeslayt taqbaylit, nferḥ yes. Wehmeɣ acu tt-id-iwwin akka ar taɣect-inu, d acu ferḥeɣ aṭas. D ayen igerrzen, d tidet. Yernu ula d ṣṣut, tesɛa ṣṣut ḥlawen, akka d-nwala. Iɛǧeb-aɣ lḥal aṭas, aṭas. Acu kan ayen akka i d-nesla akka tura, yeɛni d abruy kan amecṭuḥ. Acu tenniḍ lukan ad d-tawi tizlit-agi s lekmal-is, ad s-d-nsel? Là, je vais inviter mon ami Achour pour venir m'accompagner, s'il veut bien. Et peut-être Tariq aussi. Oui, oui, oui. Ben, je vais essayer de vous accompagner. Azul fell-ak, a Ɛacur. Azul fell-ak, tanemmirt-inek imi tqebleḍ akka ad tiliḍ yid-neɣ. Ɛacur, aṭas i t-yessnen, yezga ixeddem timeɣriwin dagi di Montréal. Ansuf yes-k i tikkelt tis snat. Donc, ihi amek a Ṭariq, ad ɣ-d-tawim tizlit-agi s lekmal, jmiɛ? Yerbeḥ. Tlata yid-wen. Azul a Ɛacur. Azul a Ṭariq. Waqila ad tt-id-bduɣ nekkini. Waqila. Une petite mélodie, ouais. Ad tt-id-bduɣ. La mineur. Oui. Ouais. Nniɣ-as i wefrux. Ruḥ yennayer ay ameɣbun, ɣas ul-ik yuḍen, wiyaḍ la cennun. Lferḥ di Lḥasen, gar-asen lewfaq, win i d-yezwaren, win ad t-id-yelḥeq. Nniɣ-as i teqcict, ina yettargun ddunit d ilem. Asmi d tadṣa, tẓẓel-d afus-is, tegra s usirem. Nniɣ-as i teqcict, ina yettargun ddunit d ilem. Asmi d tadṣa, tẓẓel-d afus-is, tegra s usirem. Taqcict tenna-yi-d ay ameɣbun, ula deg yigenwan itran ttargun. Ddunit d tidet uǧiɣ ad akwiɣ, anef-iyi-d ad arguɣ ayen ttmenniɣ. Uɣaleɣ ɣer Fataḥ, allen-iw s igenwan, nniɣ-as acimi. Ar d tin ḥemmleɣ, xas tagukant, lxilaf awi. Uɣaleɣ ɣer Fataḥ, allen-iw s igenwan, nniɣ-as acimi. Ar d tin ḥemmleɣ, xas d amkan-is, lxilaf awi. Iman-nwen ay ameɣbun, temmeɣ deg yigenwan, ak-itt-id-frun. Aman s ddunit, s ddunit yiwet, mi d-ḥaza twaɣit, akal iɣella. Ayyuz, ayyuz, ayyuz. Tanemmirt-im a Joséphine. Tanemmirt-ik a Ṭariq. Tanemmirt-ik a Ɛacur. Yeɛni, d ayen igerrzen, d ayen yessefraḥen, d ayen i ɣ-d-yettarran ṛṛuḥ akka a Ṭariq, neɣ ala? Yettarra-d mliḥ ṛṛuḥ, ad twaliḍ akka anwa tewwi-d taɣect akka axir-iw. D ṣṣeḥ, ṣṣut-is d ayen icebḥen aṭas, aṭas. Tesɛa mliḥ ṣṣut-is, ṣṣut igerrzen. Tessefraz, tfehmeḍ acu taqriban, cukkeɣ thedder taqbaylit. Thedder taqbaylit? Ad yili thedder cwiṭ. Sûrement déjà, mais elle s'intéresse déjà, c'est déjà bien. D ayen yessefraḥen. Tura, ad uɣaleɣ ɣur-k, a Ṭariq, ad uɣaleɣ ɣur-k, a Ɛacur. Ad zwireɣ seg-m, a Joséphine, nebɣa ad nẓer i wacu tɛawdeḍ tizlit-agi n Ṭariq Ayt Mengellat umi isemma Nniɣ-as. J'ai beaucoup aimé la chanson, cette chanson en particulier, parce que ça relie plusieurs genres de musique, la musique classique, folklorique, on voit vraiment énormément d'influences, d'empreintes dans cette chanson, mais à la fois elle est singulière aussi. Ce qui m'a plu du point de vue musical, c'est que c'est pas facile de l'interpréter. Il y a des notes très hautes, des notes basses. Il faut, comme Tariq a dit, il y a des phrases longues. Donc, c'est un défi qui vaut le coup. Oui, d tidet. Mais tura nebɣa ad nẓer, est-ce que tfehmeḍ imeslayen n tezlit-agi? Oui, ben, d'après ce que j'ai compris de la chanson, on y parle d'une quête spirituelle, on se pose des questions sur la vie, sur la mort, et on essaie de trouver un sens à cela. Donc ça m'interpelle comme message. Tanemmirt, tanemmirt, d ayen igerrzen. La preuve belli texdem les recherches-ines, yeɛni tnuda d acu tebɣa ad d-tini tmeslayt-agi, ad d-tini tezlit-agi, tefhem imeslayen-is n tezlit-agi. Tura, Ṭariq, D acu ad d-tiniḍ deg wanect-agi twalaḍ i tikkelt nniḍen? Nekk ad s-iniɣ tanemmirt. Tanemmirt imi textar taɣect-agi. Tanemmirt amek i tt-id-tecna. Tecna-tt-id akken igerrez lḥal. Tidet. Daɣen ad s-iniɣ tanemmirt imi tnuda ad tefhem d acu yellan di taɣect. Texdem-d le résumé-agi texdem, igerrez. Xas kul yiwen ad tt-ifhem akken i s-ihwa, nettat tefhem-itt akkagi, tnuda ad tefhem. S-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥit. Tanemmirt, tanemmirt-ik daɣen i keččini, amahat grâce à toi, yeɛni d-tekcem ar tmeslayt taqbaylit, yeɛni d ayen yessefraḥen aṭas, neẓra d akken aṭas n yilmeẓyen yettɛawaden i tezlatin-ik, ama d Leqbayel i yecban Céline, ama d lberrani i yecban akka Joséphine, iban akka d ayen i k-iɛeǧben aṭas, aṭas. D ayen i yessefraḥen mliḥ. Ma teẓreḍ akka d akken telliḍ deg wallaɣ-nsen, yeɛni. D ayen i yessefraḥen mliḥ, ma ttɛawiden akkaki, win ay iɛawden taɣect, ad s-tiniḍ ahat telha taɣect-nni, imi s-ɛawden. Ṣafi, d ayen i yessefraḥen, am yefk akka, ma d-tiniḍ une raison, i wacu ad tkemmleḍ, i wacu ad tecnuḍ, yessefraḥ mliḥ. Tidet, tanemmirt-ik a Ṭariq. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k a Ɛacur. Ɛacur, nebɣa ad nẓer ma yella tessneḍ yakan Ṭariq Ayt Mengellat. Ben oui. Bon, artistiquement, ssneɣ-t. Tabaɛeɣ-t, ṣafi, d iseggasen ayagi, deg wayen ixeddem. D yiwen n style i ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Il y a beaucoup de recherches, surtout sur le plan poétique. Ayen yeɛnan tamedyazt, aṭas uqelleb i yellan deg-s. D taqbaylit, yeqqar akken taqurant talqayant. Isefra gerrzen mliḥ, mliḥ, ččuren d lmeɛna. Tidet. U yerna d isefra, c'est-à-dire, i izemren ad awin aṭas n lwelhi, i izemren ad awin. C'est-à-dire, c'est pas des choses simples. Awal mi t-id-yenna Ṭariq, c'est-à-dire la chanson-agi, par exemple, chacun peut l'interpréter selon sa situation, son état d'âme et tout ça. Donc, d yiwet n tmedyazt lqayen aṭas, aṭas, i yewsiɛen aṭas, aṭas. Donc, ça fait des iseggasen-agi tabaɛeɣ quand même. Tabaɛeɣ acu ixeddem. Mais personnellement, c'est d ass amezwaru, d'ailleurs, je suis content, d amezwaru, d ass amezwaru. Almi d ass-agi i nemlal. I nemlal, voilà. Nessaram mačči tikkelt taneggarut, nessaram ad tɛawdem ad d-temlilem akkagi. Tanemmirt-inek. Tanemmirt-inek imi i d-trufqeḍ akkagi weltma-tneɣ Joséphine. Avec plaisir. Tanemmirt-inem i kemmini a Joséphine, nessaram-am aussi afud igerrzen. Ṭariq, tura ad nuɣal ɣer ɣur-k, ad nekfu tadwilt-agi-nneɣ s tezlit tis snat. Ma ɣ-d-tawi tizlit tis snat. Yerbeḥ. D acu ɣ-d-textareḍ? Xtareɣ-d taɣect, nehder-d fell-as zgelli-nni, Tutlayin. Ad tt-id-awiɣ di lxaṭer akk widak i la ɣ-d-ittḥessisen, s kra n win i yeṭṭfen di tmeslayt-is tayemmat, nekkni tameslayt-nneɣ taqbaylit, ad nḥareb fell-as. S kra n win i izemmer ad icnu cwiṭ fell-as, ad yaru, neɣ ad ixdem lsinima, neɣ ayen i nezmer ad nexdem fell-as, nekkni dagi i nezmer. Win izemren ad icnu, ad icnu, win izemren ad yaru, ad yaru, win i ixedmen tisertit, ad ixdem tisertit, kul yiwen s wayen iwumi yezmer. Ihi, ad tt-id-hduɣ akk widak i la ɣ-d-ittwalin. Tanemmirt-ik a Ṭariq. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ akked Ṭariq Ayt Mengellat akked tezlit-ines Tutlayin, ma d nekkini ad wen-iniɣ, nessaram ad d-nemlil i tikkelt nniḍen dagi di TQ5. Tanemmirt-nwen. I mkul wa tameslayt-is, ma d nekkni xerben-aɣ lehdur. Win iwumi icudd yimi-s, lmenṭeq yuɣal d ugur. Neǧǧa i ɣ-d-ǧǧan lejdud. I tmeslayt anda d-tegri, ma nɛemmed i tyita n ṛṛɛud, tafat-is a ɣ-d-tessaki. Asmi d-ẓewreɣ Irumyen s trumit i d-hedren, asmi d-ẓewreɣ Irumyen s trumit i d-hedren, ufan-tt-id asmi d-lulen di lakul yes i qqaren, ufan-tt-id asmi d-lulen di lakul yes i qqaren. Ur yelli yellan wa sen-yinin, ameslay-nwen diri-t, ur yellan wa sen-yinin, ad thedrem taberranit. Ɣer Langliz asmi ruḥeɣ, s teglizit i di-d-hedren. Ɣer Langliz asmi ruḥeɣ, s teglizit i di-d-hedren. Ulac anda ur tt-ttafeɣ, tussna yes-s i tettwassen. Ulac anda ur tt-ttafeɣ, tussna yes-s i tettwassen. Ur yellan wa sen-yinin, ameslay-nwen diri-t, ur yellan wa sen-yinin, ad thedrem taberranit. Ɣer la Chine asmi ruḥeɣ, s tcinwat i di-d-hedren. Ɣer la Chine asmi ruḥeɣ, s tcinwat i di-d-hedren. Xas acemma ur t-fhimeɣ, ulac tin i tt-iɣelben. Xas acemma ur t-fhimeɣ, ulac tin i tt-iɣelben. Ur yellan wa sen-yinin, ameslay-nwen diri-t, ur yellan wa sen-yinin, ad thedrem taberranit. Aɛrab win ad t-iqesden, s taɛrabt ara d-yenṭeq. Aɛrab win ad t-iqesden, s taɛrabt ara d-yenṭeq. Ddin-is yes-s i itedden, d lmuḥal ad as-teɛreq. Ddin-is yes-s i itedden, d lmuḥal ad as-teɛreq. Ur yellan wa ad as-yinin, ameslay-inek diri-t, turǧa-t tmes wa s-yinin, ad thedreḍ taberranit. Ɣer lakul asmi kecmeɣ, ccix-iw ur t-fhimeɣ. Ɣer lakul asmi kecmeɣ, ccix-iw ur t-fhimeɣ. Iles d yidles ttlen, imi ur d-ufin tutlayt-nsen. Iles d yidles ttlen, imi ur d-ufin tutlayt-nsen. Mlet-aɣ anwa ad as-yinin, ameslay-inek diri-t, ad d-yini ttwab wa s-yinin, tesselmadeḍ taberranit. Tameslayt ma tettwarhen d imawlan-is i tt-iḥeqren. Tameslayt ma tettwarhen d imawlan-is i tt-iḥeqren. Mlet-iyi amek ara tt-ttun ma yella yes la ttarun. Mlet-aɣ amek ara tt-ttun ma yella yes la ttarun. Ur qebblen anwa d-yinin, ameslay-nwen diri-t, ad yečč rrṣaṣ wa d-yinin, ad thedrem taberranit. Ur yelli tin i nḥeqqer, nḥemmel akk ad tent-nehder. Ur yelli tin i nḥeqqer, nezmer akk ad tent-nehder. Ma d win i ɣ-yugin nugi-t, s tirrugza n tfenṭazit. Ma d win i ɣ-yugin nugi-t, s tirrugza n tfenṭazit. Ur qebbleɣ anwa d-yinin, ameslay-inu diri-t, ad yečč ssem wa d-yinin, ad hedreɣ taberranit. Ma d nekkini ad hedreɣ tameslayt n lejdud-iw, ma d nekkini ad ɣreɣ, ad ɣreɣ taqbaylit-iw. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup. Igerrez.